nyi hk'a gaˬ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chi uiˍ chi mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ ciˆ loꞈ la tuˬ awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve pon, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ, MIT Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. MIT Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teh taˍ laˇ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ taˍ ve yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ lehˬ, g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. 2022 nyi, 2023 hk'awꞈ, 4 hk'awꞈ ve tawˇ tcuhˆ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve tawˇ tcuhˆ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Covid 19 a naˍ lonˉ geh teˇ geh hpehꞈ la ve mvuhˇmiˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ kaˍ lehˉ lo, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a g'uiˇ toˇ chehˇ leh, nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve, g'aˇ g'a heuˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ g'aˇ hteꞈ g'a g'uiˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ k'awꞈ g'a g'uiˇ k'ai tuˬ sheˍ. G'uiˇ eˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, eˍ daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a heuˬ tuˬ, heuˬ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, g'aˇ hteꞈ g'a g'uiˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a g'uiˇ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ a ma le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve lehˬ, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve leh haˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˬ laˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui chi hpeˆ dawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ a ceh k'o, g'aˇ hteꞈ g'a g'uiˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ le. G'aˇ hteꞈ g'a g'uiˇ tuˬ sheˍ ve pa taw, g'a g'uiˇ kaꞈ maˇ heuˬ leh, g'uiˇ k'ai g'a tuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˇ eˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ le, g'uiˇ htaˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ hk'a htaˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh maˇ g'a heuˬ tuˬ awˬ pon g'uiˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˇ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ nuˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ, g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ le. Haˍ ve awˬ ceuˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˍ lehˉ lo g'a g'uiˇ k'ai g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai tuˬ le, g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh g'a g'uiˇ toˇ tuˬ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tiˉ g'aˇ va sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ tiˉ dawˇ law sheˍ. ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်ခြင်း။ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve dawˇ law ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ ve hk'aw tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 110 hinˉ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ laˇ taˍ ve nawˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, heˇ jaˇ ve ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ toꞈ laꞈ k'oˉ nawꞈ leh tu la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve htawˇ g'a nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aw lo hpehꞈ Iˉsaˍyaˆ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon, liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ leh maˍ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ shawˉ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve g'aˇ hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, shu ciˍ yaꞈ ve, shu fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ceh chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve hk'aw a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh yawˇ hui chehˇ ve pa taw leh, yawˇ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'a leh, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh, yawˇ hui chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 70hk'awꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lehˬ Paˇshaˇ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve hk'aw lo k'awꞈ gaˬ e ve yoˬ. Paˇshaˇ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maˇ nyiˉ te ce le. Maˇ nyiˉ te chehˇ gaˇ ve hk'e chehˇ, k'ai gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law taˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw haˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ponˬ k'ai leh yawˇ hui dawˇ law ve hk'e, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ liˇ teˇ ceuˬ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ le, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, pawˇ lawˉ hpehꞈ Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo haˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ nyi ma maˇ luˬ ve hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha gu laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ ceˬ lonˉ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˉ ceˬ lonˉ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Aˉ ceˬ lonˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ ceˬ lonˉ chi awˬ ngaˆ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ a tuˬ cawˬ ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo aˉ ceˬ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'a leh jawˇmawˇ tehꞈ kaꞈ kuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yawˇ ve mehˆ shiˍ chi awˬ hk'e te leh, yawˇ hui caˇ tuˬ ve awˬ hkeh, yawˇ hui caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ chi aꞈ oˇ veu jaˇ kuiˬ hk'e ceh nyi-a ve kaꞈ mawˬ ve yoˬ ce. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ nyi-a kaꞈ nyi g'a ve ce. K'awꞈ peuˬ k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve aꞈ kaꞈ yawˇ hui chi awˬ maˇ gawˇ ce. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ ce le. Aˉ ceˬ lonˉ chi ponˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ cawˇ mvuhˇ hpe hk'aw mvuhˇ haw hk'aw hpuˉ te leh le, yawˇ ve toꞈ laꞈ k'oˉ chi chi hk'e maˇ te ce le. Ngaˆ chi hk'e te ponˬ ve naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ ceˬ lonˉ chi oˇ hk'e le maˇ te ponˬ ce le. Mvuhˇ haw hk'aw teˇ pawˆ tiˉ chi hk'e te leh ponˬ k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ a ma le k'oˆ k'o hk'a leh, yawˇ ve a shaꞈ chi zuhˬ jaˇ ce le. 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ ha pa hk'a gaˬ caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ-e te leh, aˉ ceˬ lonˉ chi chehˇ g'a ve yoˬ ce. Yawˇ hui 40 hk'awꞈ biˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yawˇ hui awˬ hk'aw lo naˉ ne le, awˬ hkeh awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ mvuh teˇ hpaˍ, mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ, hkui shiˍ k'uˉ teˇ hpaˍ zuhˬ la ve ce. Zuhˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yawˇ chi caˇ tuˬ kaꞈ yuˬ caˇ tuˬ, yawˇ ve hkui sheh te leh yuˬ maˇ g'a ce le. Laꞈ shiˍ k'uˉ hkui shiˍ k'uˉ zuhˬ jaˇ ve pa taw leh, k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ caˇ teˇ kaꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw chi caˇ maˇ g'a ce le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ 40 hk'awꞈ awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˆ aˉ ceˬ lonˉ chi teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ dawˇ cheˆ ve ce. Hk'aˬ hk'e te dawˇ cheˆ le k'oˆ k'o hk'a leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ caˇ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ dawˬ dawˬ te leh, oˇ ngaˇ ha pa awˬ yanˇ awˬ hk'aw ceh suh ve yoˬ ce. Hk'e teˇ hpaˍ ngaˆ teˇ hpaˍ hk'e hk'a k'awꞈ te leh k'o k'o, cawˇ mvuhˇ hpe k'awꞈ ponˬ taˆ-e sheˍ leh teˇ pawˆ, yawˇ ve oˉ k'oˍ teˇ pawˆ le miˬ chaˇ hk'e te ponˬ yaꞈ la sheˍ leh miˬ chaˇ tzuhˆ oˉ k'oˍ juˆ tcuhˉ sheˍ leh suh ve ce. Teˇ pawˆ yawˇ a shaꞈ k'awꞈ te chehˇ gaˇ k'o k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o k'o hk'a leh, haˉ hpaw haˉ shiˍ kuˬ awˬ kaˍ lehˉ lo yawˇ chi awˬ hk'a leh, awˬ hpui hk'a dehꞈ te leh oˇ chehˇ leh, haˉ pui haꞈ le, yawˇ ve mawꞈ k'aw chi suh suh ve yawˇ ve mawꞈ k'aw oˇ ve chi haˉ pui htaꞈ hk'a dehꞈ hk'e te tuˬ leh, chi sehˉ k'ai tuˬ le tuˬ naˉ neˬ le. A ceh lonˉ chi yawˇ ve mawꞈ k'aw leh tuˬ oˇ ve haˉ pui htaꞈ hk'a dehꞈ hk'e te geuˆ tuˬ ve ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi leh la ve naˉ neˬ le, peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi mawꞈ k'aw peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh yawˇ ve awˬ mvuh teˇ hpaˍ le, oˇ ve htaꞈ k'awꞈ shaˉ baˬ ve ceˇ. K'awꞈ shaˉ baˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkui shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ haˉ pui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htuˍ leh le paˆ k'ai ve yoˬ ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ha pa gaˬ ve teˇ, ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo le oˇ hk'e le te peuˬ ve, te peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ mvuh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ 30 hk'awꞈ k'awꞈ caˇ leh g'a teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ aˉ ceˬ lonˉ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ ceˬ lonˉ lehˬ, mvuhˇ kuiˬ lo ponˬ g'a tuˬ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve toˍ laꞈ k'uˉ awˬ mvuh teˇ hpaˍ g'a htaiˍ piˇ ve le. Htaiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ mvuh hkui shiˍ k'uˉ mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ yanˇ g'a yuˬ leh g'a pa baˬ piˇ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ awˬ yanˇ ngaˇ ha pa le, awˬ yanˇ yuˬ leh g'a pa baˬ piˇ ve, chi hk'e pa chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ ve awˬ shaˍ g'a naˬ ve yoˬ. G'a naˬ hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ htaˇ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh awˬ g'aˇ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo oˇ chi mvuh mvuh ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ le, aˉ ceˬ lonˉ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, aˉ ceˬ lonˉ chi yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ tehˆ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'aw ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ haˍ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aˇ suh te ve hk'aw, G'uiˬsha gu taˍ te taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ aˉ ceˬ lonˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tehˆ maˍ taˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ-oˆ. Yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ-oˆ. Kanˉ te maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ maˇ heuˬ ve hk'aw, te g'a tuˬ leh hk'a dehꞈ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le? Ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ shiˍ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ maˇ pyawˬ ceˇ le. Maˇ pyawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nyi ma haˍ g'awˇ leh chaw heuˬ ve g'aˇ nuˇ ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˇ eˍ daꞈ paˍ lehˬ, yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ taˍ ve pa taw, g'uiˇ kaꞈ maˇ heuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma ve cawˬ taˍ ve le, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ k'o hk'e chaw ceuˬ awˬ ta yawˇ g'a g'uiˇ eˍ daꞈ ve, maˇ heˆ k'o mvuhˇ miˬ awˬ ta k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ dawˇ law taˍ ve pa taw leh, yawˇ g'uiˇ ve htawˇ maˇ heuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ hehꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ pon, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ te htehꞈ cawˇ ve, g'a k'awꞈ te htehꞈ tuˬ a yehˇ uiˍ ve teˇ maˬ cawˬ sheˍ. Oˇ ve lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 6 ka naˆ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve bawˆ daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ-oˆ. Co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ bawˆ taˍ-oꞈ. Oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve shaˉ hkiˆ nawˬ hkanˍ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ maꞈ kuiˬ hk'aw lo yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ bawˆ daꞈ ve hk'aw te ve a shaꞈ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Eˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ g'a tuˬ te ve hk'e, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, yonˍ ve hk'aw te ve a shaꞈ tehꞈ k'oˆ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ yonˍ ve hk'aw g'a bawˆ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yoˬ naˉ ne le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ g'a tuˬ awˬ pon k'o, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ tawˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ g'a tuˬ awˬ pon k'o hk'e leh te k'ai ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw leh le, haˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ leh awˬ leh meuˇ sho shehˍ hpaˇ sho shehˍ ma hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui awˬ pon awˬ yawˬ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ shu ca hpeh a la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ g'uiˇ hpaw-e leh nyi ma luˬ peuˬ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve pa taw awˬ yawˬ g'a tuˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ pon te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˬ ceˇ, awˬ chawˇ taˇ te tehꞈ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ dawˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve hk'aw Yeˍsuˆ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ te ve hk'aw, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ veuꞈ deh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ veuꞈ deh tuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ veuꞈ deh tuˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ veuꞈ deh tuˬ, nyi ma yeˬ chaweh te ve teˇ ceuˬ veuꞈ deh tuˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve bawˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve g'a hpuˇ htawˇ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, Pawˇluꞈ hk'a shuˍ ngaˬ te ve lehˬ Yeˍsuˆ pon yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bon chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˬ daꞈ loˬ tehꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ deh ve hk'aw, a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ pehˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ pehˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve htaꞈ te-oˆ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ti mi te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-e ti mi g'a te htawˇ, g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui lehˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ k'ai. A ma pa taw le, yawˇ hui te taˍ ve hk'e le awˬ yanˇ gaˬ k'o, g'a g'euꞈ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, shu htaꞈ pehˬ piˇ chehˇ k'o, awˬ yawˇ sheˍ chehˇ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ yawˇ sheˍ k'o, co ha po daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. G'a heuˬ shaˉ nuˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve co ha awˬ g'aˇ htaꞈ htawˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ maˇ hteˇ ve kanˉ htaꞈ te k'o, a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ sha kawˆ sha jaˇ ve htawˇ, oˇ hk'e le teˇ nyi mawˬ htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'ai hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, hawˬ hawˬ chiˆ chiˆ g'a nu shaˉ nu tiˉ biˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ yeˬ chaweh vawˆ taˍ leh, daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'a heuˬ shaˉ nuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ceh leh, awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ ceˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ naˉ neˬ ngaˬ hui dawˇ law ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui chi g'a nu shaˉ nu awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ hk'e hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te taˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ, ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi dawˇ mawˬ g'euˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma sha ve k'oˆ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te cawˇ ve lehˬ, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ leh Hkriꞈ paw daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ k'o, teꞈ ve co ha a shaꞈ laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh maˇ jo chehˇ hpehꞈ ce le. Awˬ lawn k'o, a ma k'oˆ taˍ leh k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ ehˉ 62 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ Pawˇluꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te a veuˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ cawˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. 2022 nyi, 23 hk'awꞈ awˬ yanˇ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ le, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ g'aˇ yuˬ k'ai taˍ ve awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ maˇ g'a leuˆ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a vaꞈ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ ve htaꞈ te-oˆ. G'uiˇ chehˇ htaˇ maˇ g'a heuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ.